Bonjour အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဒီနေ့ကတော့တချင်လို့ Unity Reads Lesson 3လေးကိုဆက်ပြီးတော့ပါပါမယ် Unity Reads Lesson 3ရဲ့ title က Quelles sont les conditions လို့သုံးထားပါတယ် condition ဆိုတဲ့စကားလုံးဒီ feminine pluriel ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ quelles ဆိုတဲ့စကားလုံးကလည်း feminine pluriel နဲ့သုံးထားတာကိုသတိထားမိမယ်လို့ထင်ပါတယ် What are the conditions ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒီ conditions ဆိုပြီးတော့မေးထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်ဒီခန်းထဲမှာဘာတွေသင်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင်အလုပ်ခန့်တဲ့ interview မှာဆိုလို့ရှိရင်ကိုဘာတွေရနိုင်မလဲ salary ဘယ်လောက်ရနိုင်မလဲနောက်ထပ်အလုပ်နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ဘာပစ္စည်းလေးတွေကိုများ advantages အနေနဲ့ရနိုင်မလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်လိုမေးကြမလဲပြောကြမလဲဆိုပြီးကိုသင်ရမှာကဲဒါဆိုရင် retenue ပိုင်းလေးရင်စမယ် pour interroger မေးမယ်pour interroger sur les conditions de travail အလုပ်ရဲ့ condition တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ပထမဆုံးဘယ်သူတွေနဲ့အတူတူလုပ်လို့ရမှာလဲလို့မေးချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ avec qui je vais travailler ဒီလိုလေးမေးလို့ရပါတယ် avec qui je vais travailler ဘယ်သူတွေနဲ့အတူတူအလုပ်လုပ်ရမှာလဲ avec qui ဆိုတော့ဘယ်သူတွေနဲ့ပေါ့ဒါဆိုရင်ပြန်ပြီးတော့ဖြစ်မယ် vous allez travailler avec bla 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 ဘယ်သူနဲ့ပြန်ပြီးတော့လုပ်လို့ရမယ်ပေါ့နော်ဘယ်သူနဲ့လုပ်လို့ရမယ်ဒီပြန်ဖြေလို့ရမယ်ဆိုတော့ပထမ question ပြီးသွားပြီဆိုတော့နောက်ထပ် question တစ်ခုကကြတော့ဒီလိုဘာတွေကိုရနိုင်မလဲဆိုပြီးတော့မေးချင်တာပေါ့နော်par exemple ပုံမှန်အဖြစ်ဆိုလို့ရှိရင် competitive တစ်ချက်ကိုဘာနဲ့သုံးပြီးတော့မေးလို့ရလဲဆိုရင် avoir ကိုသုံးပြီးတော့မေးလို့ရတယ်မှာဆိုရင် quel outil je vais avoir ဘာပစ္စည်းမျိုးလေးတွေကိုရနိုင်မလဲ quel avantage je vais avoir ဒီလိုမျိုးလေးတွေမေးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့အခုက A2 ဖြစ်သွားပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့ avoir လို့မေးမယ့်အစားကျတော့ရနိုင်မယ့်အရာတွေနဲ့မေးချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ disposer de ဒါလေးကိုသုံးပြီးတော့မေးဖြစ်တယ်ပေါ့နော် disposer de သူ့ရဲ့အဓိပ္ပာယ်က avoir နဲ့သွားပြီးတော့ပြင်လိုက်တယ်ဆိုတော့သူဒီ disposer de ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ question mark မှာ de ဆိုတဲ့စကားလုံးလေးကိုထည့်ပြီးတော့သုံးပေးရတယ်ဒီလိုမျိုးလေးဖြစ်သွားတယ် de quel outil de travail je vais disposer de quel outil de travail je vais disposer ဘယ်လိုမျိုးအလုပ်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ပစ္စည်းလေးတွေကိုကျွန်တော်ရနိုင်မလဲပေါ့ဒီလိုလေးဖြစ်ပါမယ်နောက်တစ်ခုနောက်တစ်ခုကကျတော့ salary ဘယ်လောက်ရနိုင်မလဲပေါ့အဲ့ချိန်ကျတော့လေအဲ့ avoir ဆိုတဲ့ verb နဲ့သုံးလို့ရှိရင်တော့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျတော့အခုကျတော့ verb အသစ်လုံးကိုဆက်ပြီးတော့မှတ်ပေးရမယ်သူရဲ့ verb လေးကကျတော့ compter sur ဒါလေး compter sur ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကကျတော့ယုံကြည်လို့ရတာပေါ့နော်အဲ့လိုအဓိပ္ပာယ်ဆိုတော့ best salary လောက်ကိုယုံကြည်လို့ရမလဲ salary best salary လောက်ကိုရနိုင်မလဲပေါ့အဲ့လိုလေးဖြစ်သွားဆို sur နဲ့ကျတော့မိကုန်းစကားလုံးလေးနဲ့တွဲပြီးတော့မေးတယ် sur quel salaire je peux compter best salary ကိုယုံကြည်လို့ရမယ် salary best salary ကိုရနိုင်တယ်လေဆိုပြီးတော့မေးပြီးသွားပြီပေါ့Et après, je vais avoir combien de jours de congé payé dans l'année jour de congé payé congé payé ဆိုတာကကြတော့ paid leave ကိုပြောလိုက်တာဖြစ်ပါတယ် congé ရဲ့အဓိပ္ပာယ်က leave ပါ payé နဲ့တွဲလိုက်တော့ paid leave ဖြစ်သွားပါတယ်ဆိုတော့ paid leave ဘယ်နှစ်ရက်ရမလဲ3လနေ့တစ်နှစ်မှာ paid leave ဘယ်နှစ်ရက်ရမလဲဒီလိုမျိုးလေးကျွန်တော်မေးလို့ရပါတယ်ဆိုတော့ဒါကအလုပ်လုပ်မဲ့သူတွေပြီးသွားလို့ရှိရင်ကိုရမဲ့ပစ္စည်း advantages လေးတွေ et après le salaire salary တွေနောက် jour de congé payé လို့ခေါ်တဲ့ paid leave တွေပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေးတဲ့အပိုင်းဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုရင်ဒီဘက်ကပြန်ပြီးတော့ဖြည့်မယ် pour parler des avantages financiers d'un poste position တစ်ခုရဲ့ financial advantages တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဖြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုလေးဖြည့်မလဲပေါ့ le salaire est de bla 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 ဒီနားလေးမှာ amount လေးကိုထည့်လိုက်မယ် euro par an တစ်နှစ်ကိုဘယ်လောက် par mois တစ်လကိုဘယ်လောက် brut အသက်တင်ဘယ်လောက် net အတူတူပဲเนาะ brut လို့ပဲပြောပြော net လို့ပဲပြောပြောအသက်တင်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်အသက်တင်ဘယ်လောက်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်သုံးလို့ရတယ် incentive တွေရှိမယ်လို့ပြောချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ il y a des primes ဒီလိုလေးသုံးမယ် prime ကကျွန်တော်အရှိမပြခဲ့ပြီးသားအတိုင်း incentive လို့ပြောလိုက်တာ il y a des primes incentive တွေရှိရပေါ့အဲ့လိုလေးသုံးလို့ကဲဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီအထိကိုအနောက်ကနေပြန်ပြီးတော့လိုက်ဆိုပေးပါ pour interroger sur les conditions de travail pour interroger sur les conditions de travail avec qui je vais travailler avec qui je vais travailler de quel outil de travail je vais disposer de quel outil de travail je vais disposer sur quel salaire je peux compter sur quel salaire je peux compter je vais avoir combien de jours de congés payés dans l'année je vais avoir combien de jours de congés payés dans l'année
Pour parler des avantages financiers d'un poste, pour parler des avantages financiers d'un poste. Le salaire est de blabla euros par an. Le salaire est de blabla euros par mois. Le salaire est de blabla euros brut net. Il y a des primes. Il y a des primes. Primes sur les lignes maintenant. Ok. Vous répétez après moi. Pour interroger sur les conditions de travail, avec qui je vais travailler, de quel outil de travail je vais disposer, sur quel salaire je peux compter, je vais avoir combien de jours de congés payés dans l'année, pour parler des avantages financiers d'un poste. Le salaire est de blabla euros par an, le salaire est de blabla euros par mois, le salaire est de blabla euros brut net. Il y a des primes. OK. ဒါဆိုရင်တော့ဟိုဘက်အပိုင်းလေးကိုဆက်ပါမယ်။ဒီဘက်အပိုင်းလေးကကြတော့ကျွန်တော်ခုနကတော့ material advantages လေးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြင်ဖြေမဲ့အပိုင်းပေါ့နော်။ Pour indiquer des avantages matériels, des avantages matériels. Material advantages လေးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ဖြည့်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ vous avez ဒါမှမဟုတ်ရင် vous allez avoir present ကိုသုံးပြီးတော့ပြောလို့ရမယ်။ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် future clause ကိုသုံးပြီးတော့ပြောလို့ရမယ်။ Vous avez un ordinateur portable, laptop တစ်ခုရမယ်။ Vous allez avoir un téléphone portable, ဖုန်းတစ်လုံးရမယ်။ Vous disposez d'une voiture de fonction, voiture de fonction ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကကြတော့အလုပ်အတွက်သုံးတဲ့ကားပေါ့နော်။ဆိုတော့အလုပ်အတွက်သုံးတဲ့ကားတစ်စီးရမယ်ဒီလိုလေးသုံးလို့ရတယ်။ Et après pour parler des droits, droit ကကြတော့အခွင့်အရေးတွေကိုပြောလိုက်တာ။အခွင့်အရေးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် expression လေးတစ်ခုမှတ်ထားရမယ်ပေါ့နော်။ avoir droit à ဒါလေး avoir droit à ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာအခွင့်ရှိရဲဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နောက်တစ်ခုကတော့လွယ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ avoir la possibilité de ဆိုပြီးတော့သုံးတာပေါ့နော် avoir la possibilité de ဆိုလို့ရှိရင် possibility ရှိရဲပေါ့သူကကျတော့အနောက်ကနေပြီးတော့ infinitive လေးကိုထည့်ပြီးတော့သုံးတာကိုတွေ့ရမယ်ဆိုတော့ပထမဦးဆုံး vous avez droit à 5 semaines de congé payé paid leave 5 ပတ်ရမယ်ဆက်စေပေါင်းတစ်နှစ်ကိုပေါ့နော်ပြင်သစ်တွေမှာတစ်နှစ်ကိုများသောအားဖြင့်5ပတ်ရလေးရှိပါတယ် vous avez droit à 5 semaines de congé payé ဒီလိုလေးသုံးလို့ရမယ်အများသောအားဖြင့်ကကြတော့5ပတ်ရလေးရှိပေမဲ့သူတို့က July August အတွင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်4ပတ်ကိုသုံးခိုင်းတဲ့ entreprise ပေါ့နော် company တွေနည်းနည်းလေးပိုများတယ်နောက်ထပ်တစ်ပတ်ကကြောင့်ကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးဒီဇင်ဘာအချိန်ကိုရောက်လာတဲ့အနေအထားမျိုးပေါ့ New Year တို့ပါအဲ့လိုအချိန်မျိုးတွေမှာဆိုရှင်เนาะသူကပိတ်ပြီးအဲ့ချိန်တွေမှာယူလို့ရတယ်ပေါ့အဲ့လိုသတ်မှတ်ချက်လေးတွေတော့ရှိတယ်တချို့ company တွေကတော့လည်းသတ်မှတ်ချက်တွေမရှိဘူးများသောအားဖြင့်တော့သူ့မှာသတ်မှတ်ချက်လေးရှိတယ်ဘယ်ချိန်တွင်းမှာပဲယူရမယ်ဆိုတာမျိုးပေါ့နော်ဆိုတော့ vous avez droit à 5 semaines de congé payé paid 5 ပတ်ရမယ် vous avez la possibilité de prendre vos congés ou vos vacances en août August လမှာမင်းတို့ရဲ့ congé ဒါမှမဟုတ်ရင်မင်းတို့ရဲ့ vacation လေးတွေကိုယူခွင့်ရှိရဲအဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်ပါကဲဒါဆိုရင် répétez après moi comme d'habitude ပုံစံတိုင်းချက်နောက်ကနေပြောလိုက်ပြီးတော့ဆိုပေးပါ pour indiquer des avantages matériels pour indiquer des avantages matériels vous avez un ordinateur portable vous avez un ordinateur portable vous allez avoir un téléphone portable vous allez avoir un téléphone portable vous disposez d'une voiture de fonction d'une voiture de fonction vous disposez d'une voiture de fonction vous allez disposer d'une voiture de fonction vous allez disposer d'une voiture de fonction pour parler des droits pour parler des droits vous avez droit à 5 semaines de congés payés vous avez droit à 5 semaines de congés payés vous avez la possibilité de prendre vos congés ou vos vacances en août vous avez la possibilité de prendre vos congés ou vos vacances en août. Ok, très bien. ဒါဆိုရင်ဒီထိရပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဟိုဘက်ကိုဆက်သွားပါမယ်ထုံးစံတိုင်းမှာထုံးစံတိုင်းပေါ်က dialogue လေးကိုကျွန်တော်နားထောင်ပါမယ်နံပါတ်1လေးကိုလုပ်ပြရမယ် Vous êtes chargé de préparer la lettre d'engagement de Julien de Pierre. Julie de Pierre. Julie de Pierre ရဲ့
engagement letter လေးကို prepare လုပ်ဖို့အတွက်မင်းကတာဝန်ယူထားရပါမင်း complete လားအဲ့ဒါလေးကိုဖြည့်ပေးပါဆိုပြီးတော့ပြောထားဆိုတော့စပြီးတော့နားမထောင်ခင်မှာဒါလေးကိုအရင်ဖတ်ကြည့်နော်ဖတ်ကြည့်ပြီးတော့မှကစပြီးတော့နားထောင်ပေးပါကဲအခုလောက်ဆိုရင်ဖတ်ပြီးသွားလောက်ပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့အတူတူစပြီးတော့နားထောင်ပါမယ်နှစ်ကြိမ်နားထောင်ရမယ်နော် D. Quelles sont les conditions? Excusez-moi, je voudrais des précisions sur le poste. Je peux vous poser des questions? Mais je vous en prie. Pouvez-vous me dire dans quel pays sont vos principaux clients? En Allemagne, en Chine et aux États-Unis. Vous connaissez bien ces pays? Oui, oui. Et avec qui je vais travailler? Avec le directeur commercial. D'accord. De quels outils de travail je vais disposer? Vous allez avoir un ordinateur et un téléphone portable. Et pour les déplacements? Vous disposez d'une voiture de fonction. Et si je suis embauchée, sur quel salaire je peux compter? Pour ce poste, le salaire brut est de 37 000 euros par an. Plus les primes et bien sûr le remboursement des frais professionnels. C'est très bien. Je vais avoir combien de jours de congés payés dans l'année? Eh bien, vous avez droit aux 5 semaines légales. Ah, très bien. Écoutez, ça me convient. La première fois, c'est fini. Deuxième fois, ça va en attendre mais écoutez bien. D. Quelles sont les conditions? Excusez-moi, je voudrais des précisions sur le poste. Je peux vous poser des questions? Mais je vous en prie. Pouvez-vous me dire dans quel pays sont vos principaux clients? En Allemagne, en Chine et aux États-Unis. Vous connaissez bien ces pays? Oui, oui. Et avec qui je vais travailler? Avec le directeur commercial. D'accord. De quels outils de travail je vais disposer? Vous allez avoir un ordinateur et un téléphone portable. Et pour les déplacements? Vous disposez d'une voiture de fonction. Et si je suis embauchée, sur quel salaire je peux compter? Pour ce poste, le salaire brut est de 37 000 euros par an. Plus les primes et bien sûr le remboursement des frais professionnels. C'est très bien. Je vais avoir combien de jours de congés payés dans l'année? Eh bien, vous avez droit aux 5 semaines légales. Ah, très bien. Écoutez, ça me convient. နောက်လုံးနားထောင်ပြီးသွားပြီဆိုတဲ့တော့အဖြေလေးတွေရတော့ပြီလို့ထင်တယ်နော်အဖြေလေးတွေကိုတစ်ချက်စီကိုဒီနားလေးမှာရက်ပြီးတော့အရင်ပို့ပြီးနော်အဖြေပို့ပြီးပြီဆိုတဲ့အချိန်ကြတော့မှကဆက်ပြီးတော့ဒါလေးကိုကြည့်ပေးပါ Dans un entretien, en entretien d'embauche. Entretien d'embauche. Embauche က ça vient du verbe embaucher. Embaucher ဆိုတဲ့ verb ကနေပြီးတော့လာတယ်။ကျုပ်ရှိမှတိတ်ထားပြီးသားပြည့်စင်တော်နည်းကဘာလို့ရှိလဲ။ employé. Oui, employé. နောက်ထပ်တစ်ခုပါကြည့်သေးလေ။ recruter ဒါလေးကြည့်သေးရနော်။ဆိုတော့ synonym လေးတွေ့ထားတဲ့ဟာလေးကိုအမြဲတမ်းပြန်ပြီးတော့ကိုယ့်ကိုပြန်ပြီးတော့မေးဒါဆိုရင်ပို့ပြီးတော့ရလိမ့် Julie de Pierre ကနေပြီးတော့မေးတယ် Excusez-moi, je voudrais des précisions sur le poste. Position နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ precise facts တွေလိုချင်လို့ပါ Je peux vous poser des questions sur vous. ဒီမှာသုံးထားတဲ့ vous ça c'est COD ou COE COD ကိုသုံးထားသလား COE ကိုသုံးထားသလား COE ကိုသုံးထားတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ poser des questions ဒီ question ဒီ derive ဖြစ်သွားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါဒီ can ကိုသုံးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ COE ဒီလိုမျိုးလေးတွေလည်းပြန်ပြီးတော့မေးကြည့်ပါဟုတ်ပေါ့ question လေးတွေမေးချင်လို့ပါပေါ့ mais je vous en prie ရတယ်မေးပါပေါ့ Pouvez-vous me dire dans quel pays sont vos principaux clients မင်းတို့ရဲ့ principal client လေးတွေဘယ်နေရာမှာရှိတာလဲဆိုတာကိုငါ့ကိုပြောပြလို့ရမလားဒီက COD လား COE လား COE တူလည်းပဲဘာလို့လဲဆိုတော့ dire quelque chose à quelqu'un ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ COE en Allemagne en Chine et aux États-Unis vous connaissez bien ces pays oui oui et avec qui je vais travailler ဒီပြတော့နားမလည်တဲ့ဟာမပါဘူးเนาะ avec le directeur commercial တတိထားရမယ်เนาะ commercial ဒီမထွက်ရအောင် commercial avec le directeur commercial d'accord de quel outil de travail je vais disposer
vous allez avoir un ordinateur et un téléphone portable. Et pour les déplacements, ça veut dire pour les voyages, c'est comme ça. Le transportation, c'est comme ça, voilà. Vous disposez d'une voiture de fonction, alors, le temps ici, jamais. Et si je suis embauché, si, ça veut dire if or whether, so that it is bon, non? Si je suis embauché, alors t'as quelqu'un mais solo si je suis embauché, ça c'est à la forme passive. Passive forme, donc là, on peut y aller. Alors t'as quelqu'un mais solo si, sur quel salaire je peux compter? Le mieux salary quand le palo y a mais soit salary blanc y a mais bon. Alors, pour ce poste, die position solution, le salaire brut est de 37 000 euros par an. အသက်တင်လာစားကတော့တစ်နှစ်ကို3,900 ယူရိုရမယ် plus les primes plus les primes plus မှာ S တန်လေးထပ်မယ်နော် plus les primes prime လေး incentive လေးတွေလည်းရမယ် et bien sûr le remboursement des frais professionnels remboursement ça vient du verbe rembourser ဆိုတဲ့ verb ကနေပြောလာတယ်ဒီဟိုချိန်မှာတက်ခဲ့ပြီးသားနော် rembourser က refund ပြန်လုပ်ပေးတာကိုပြောလိုက်တာဒီမှာ refund လုပ်ခြင်းပေါ့ဒီ frais professionnel frais ကဆိုတော့ကုန်ကျစရိတ် expense လေးတွေကိုပြောလိုက်တာ professional expense လေးတွေကိုပြင်ပြီးတော့ refund လုပ်ပေးတာလေရှိမယ် c'est très bien je vais avoir combien de jours de congé payé ပိတ်လိကရောဘယ်နည်းရမလဲ3နှစ်တစ်နှစ်ကို eh bien vous avez droit aux 5 semaines légales 5ပတ်ရမယ် Très bien. Écoutez, ça me convient. Ça me convient. Ça veut dire it suit me. ငါနဲ့အဆင်ပြေတယ်ပေါ့အဲ့လိုဖြစ်မယ် Ça me convient လို့မသုံးဘဲနဲ့နောက်တစ်မျိုးဘာလို့သုံးရလဲဆို Ça me va ဒီလိုပြောလို့ရမယ် Ça me va. Ça me convient. ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့အဆင်ပြေတယ်ပေါ့ဒီကမကကြတော့ça c'est COE လို့မှတ်ထားမယ်နော် COE လို့မှတ်ထားမယ် company à quelqu'un aller à quelqu'un အဲ့လိုချင်းကနေလာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒါဒီ COE ဖြစ်ပါတယ်ကဲဒါဆိုလို့ရှိရင်အခုဒါလေးကိုနောက်ထပ်2ခါလောက်ပြင်ပြီးတော့နားထောင်ကြည့်ပါနားထောင်ရင်းနဲ့ပြင်ပြီးတော့ like ဆိုကြည့်မယ်နော်ကိုပါ D. Quelles sont les conditions? Excusez-moi, je voudrais des précisions sur le poste. Je peux vous poser des questions? Mais je vous en prie. Pouvez-vous me dire dans quel pays sont vos principaux clients? En Allemagne, en Chine et aux États-Unis. Vous connaissez bien ces pays? Oui, oui. Et avec qui je vais travailler? Avec le directeur commercial. D'accord. De quels outils de travail je vais disposer? Vous allez avoir un ordinateur et un téléphone portable. Et pour les déplacements? Vous disposez d'une voiture de fonction. Et si je suis embauchée, sur quel salaire je peux compter? Pour ce poste, le salaire brut est de 37 000 euros par an. Plus les primes et bien sûr le remboursement des frais professionnels. C'est très bien. Je vais avoir combien de jours de congés payés dans l'année? Eh bien, vous avez droit aux 5 semaines légales. Ah, très bien. Écoutez, ça me convient. D. Quelles sont les conditions? Excusez-moi, je voudrais des précisions sur le poste. Je peux vous poser des questions? Mais je vous en prie. Pouvez-vous me dire dans quel pays sont vos principaux clients? En Allemagne, en Chine et aux États-Unis. Vous connaissez bien ces pays? Oui, oui. Et avec qui je vais travailler? Avec le directeur commercial. D'accord. De quels outils de travail je vais disposer? Vous allez avoir un ordinateur et un téléphone portable. Et pour les déplacements? Vous disposez d'une voiture de fonction. Et si je suis embauchée, sur quel salaire je peux compter? Pour ce poste, le salaire brut est de 37 000 euros par an. Plus les primes et bien sûr le remboursement des frais professionnels. C'est très bien. Je vais avoir combien de jours de congés payés dans l'année? Eh bien, vous avez droit aux 5 semaines légales. Ah, très bien. Écoutez, ça me convient. Ok maintenant c'est fini ဒါလေးပြီးသွားပြီဆိုတော့ချယ်ရီရဲ့ဒီနောက်ဆုံးအပိုင်းလေးကိုရောက်လာပါပြီကိုပါတာကိုမများလေးပြင်ပြီးတော့ဖတ်မယ်နော် fluency ပို့ပြီးတော့ရှိလာအောင်လို့ပါဆိုတော့ Partialisation မှာကတော့ activities က3ခုရှိပါတယ်ကျတော့3ခုစလုံးလုပ်ပါတယ်နံပါတ်1 J'ai des avantages I have the advantages Faites une présentation de votre emploi actuel လက်ရှိလုပ်နေတဲ့အလုပ်ရဲ့
လုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ presentation ပေါ့နော်။ဟိုဒါမှမဟုတ်ရင် then post que vous connaissez si vous ne travaillez pas မင်းအလုပ်မလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်မင်းတည်တဲ့ position တစ်ခုရဲ့ presentation ကိုလုပ်ရမယ်။ Décrivez votre poste ou bien le poste position ကို describe လုပ်မယ်et indiquez vos avantages ou bien les avantages matériels et financiers financial and material advantages ကို describe လုပ်ပြရမယ်။ဒါကတော့ monologue ပဲ။ il faut créer un monologue et après il y a des questions. Numéro 2, vous avez répondu à une des trois annonces de la page 126. 126 က announcement 3ခုထဲကတစ်ခုကကိုနဲ့ဘာကြောင့်သိလို့ပါလဲဆိုပြီးတော့ကျတို့အရှိမလုပ်ခဲ့ပြီးသားเนาะအဲ့ဒီအတွက်ကိုအခုဘာလုပ်ရမလဲဆိုရှင် entretien d'embauche လေးဆက်ပြီးတော့လုပ်ပြရမှာ Vous êtes convoqué, ça veut dire vous êtes invité pour un entretien avec le directeur ou la directrice des ressources humaines HR Writer နဲ့ entretien d'embauche လေးကိုဖိတ်ခေါ်ခင်ရပါပြီတဲ့ Vous posez des questions sur et après le directeur ou bien la directrice donne les informations sur des faits ဒီချက်လက်တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ create လုပ်ပေးရမှာပေါ့နော်conversation တစ်ခုလေး create လုပ်ပေးရမယ်ဒါတွေကိုသုံးပြီးတော့ပေါ့သုံးစံနိုင်မယ်ကိုအရှိမရေးထားတဲ့ 126 မှာတော့ရွေးထားခဲ့တဲ့သုံးခုတည်းကတစ်ခုကိုပြင်ပြီးတော့ပြောလို့ရှိရင်ရပြီเนาะအရှိမ exercise activity တစ်ခုလုပ်ခဲ့ဘူးလေဘာကြောင့်မို့လို့suppose effect ဘူးပေါ့ဘာကြောင့်မို့လို့ productive position က make လုပ်ထားပါတယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုး define လုပ်ခဲ့တဲ့ဟာအဲ့ဟာကို base လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့သွားရမှာပေါ့နော် et après numéro 3 j'ai trouvé un emploi အလုပ်တစ်ခုတွေ့ပါပြီတဲ့ vous avez passé un entretien pour un nouvel emploi မှာ entretien လေးဖြေခဲ့ပြီပေါ့နော် et vous avez obtenu le poste position ကိုရပါပြီ vous écrivez un courrier à un ami francophone ဒီစကားပြောတဲ့တငယ်ချင်းတယောက်ကို mail တစ်စောင်ရမယ် vous écrivez le poste position ကို describe လုပ်မယ် et ses avantages သူရဲ့ advantages လေးတွေအကြောင်းကိုပြောပြရမယ်ဆိုတော့ activities တွေကတစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့လွယ်တယ်ပေါ့နော်တစ်ခုကဒါအရှိကအခုဒါတေချာလေးလောက်ထားတဲ့ဆိုရင်ဒီတစ်ခုကလွယ်သွားပြီဒါတစ်ခုသာလွယ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကဆက်ပြီးတော့ပြောလို့ရသွားပြီဆိုတော့ il faut bien imaginer တေချာလေး image လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဆိုတော့ ce sont des devoirs pour aujourd'hui ဒီနေ့အတွက် lecture ကတော့ဒါပါပဲဒါလေးတွေကအဲ့ဒါလေးတွေပါဆိုတော့နောက်ထပ် lecture မှာပြန်ပြီးတော့တွေ့ပါမယ်au revoir et à la prochaine